التحذير من نسيان القرآن قرآن كهلمامدي سؤال ليس قد جواي والدب وين قرآن كإنتاج برتاء هذا نسيدس عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما مثل صاحب القرآن نينك قرآن كي يقان مثل كيسو كمثل صاحب الإبل نينجيل صاحبه كلوي المعلقة أو الدبري نين أور أي أجوكتو أور تانا الدبري كاسو لم يجي إن عاهد عليها هدو دبر كا يحرقها كو إلاليو أمسكها وهين يا وين أطلقها هدو إسكسي دا يذهبت ويتق هذا أورتا ويدبرنتها وكلي أميال إسكي هذا مسجلين كوريا جلين كدمو على صفيريا أورتي سي ساك الله صو دور ميال فيري ما قيلا بكد عيس ماشي أضيقي وابر حناقي هذا أورتي لصار مركز صبح ميل بالغو صو دبري ولا سو كروري مر بالا سو أركي قلبت هذا من دير بال الرادية هذه سيب لقي هذا كورا ويدبرنتها فرتك قال لي ده حركة جوسن لسه أما دبر كاسي بس كلا دقاقه قلبي كده قرآن كساس واي هذا القرآن كبري بعد حفظيسون شبه وقد هذا جوجي ما هي قرآن وأين أمر الله أرك أخرسون عرف كات كويس عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعاهدوا القرآن قرآن كإلالي أبو النبي تعاهد كسمية فهو الذي معبود بان قدار نفسي بيده كسوان تاي لو هو قرآن كأشد ودريه تفصيا فكشو تفصيل يعني وتفلد وي تفصيا يعني فكشو من الإبل جيل في عقولها حركة كسوان يجيل الدبري وكفك شبدية قرآن رواه مشيخان عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بئس ما لأحدهم أن يقول نسيتك آية كيت وكيت بئس وحباس لما شيء باباس له لأحدهم بأباس له بئس الشيء باباس له ما من جهة ما بأباس له ماذا أمو تمييز أمو فاعل وما مميز وقيل فاعل سمونا من ذلك ماذا النعمية بئسية ماذا القدرة فاعلنا ولا قدقا تمييزنا ولا قدقا بئس وحباس لما باباس له وفاعل بقى قدقا أما بئس الشيء باباس له ما من جهة شيء بأباس له لأحدهم بأباس له أن يقول إنه يرهدوي نسيت وانه المامي آية كيت وكيت آية كذا وكذا انت أصلا آية هبلا أنا وانه المامي قرآن كأول انت وان وذا قاني انت أصلا يقفكتي فخلص هذا شيء دنبي هوي بل نصيه والله المانسيي بورنبي والله المانسي أصلا موصل المامينه والله المانسيي نسيت إن أترى هذا معها نسيت قرآن كوالله المانسيي إن أترى هذا إن نسيت كذا وكذا وانه المامي لمرة استذكروا القرآن قرآنك حسوسية أو أغرية فلهو قرآنك أشده درجة تفصيلا فكشو من صدور الرجال رق قلبك وذوك عربيا من النعام حوله وكفك شبدي حوله سيؤفك نيان إلا إلى عليهم مو إلى دقالي ساس القرآن قرؤوا بياو رواه شاقان بحديث كوري الترمذي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري سمع النبي وحو مغلي صلى الله عليه وسلم الرجل أن يقرأ وأغرنيه بالليل هبيك إن هبيك القرآن كأغرنيه أيها النبي مغلي فقال وحي النبي يرحمه الله أن حريسته قد أذكرني وحوب حسوسي آية كذا وكذا آية هبلي آية هبلي كنت أنا هذه أنسيتها مثله المنسي من سورة كذا وكذا القرآن كذا أغرني آية أصوان به المامي ومن سورة كذا وانكتغي مركز ننكاسا بحسوسي هذا النبي عليه الصلاة والسلام رواه ثلاث عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عرضت علي وحاليسو بندقي بالنبي ذنوب أمتي ummadda ida dunuubteedii oo dhan baa la itusay oo saa la igu soo bandhigay falam ara ma arag buuri dambigo acdama ka weyn min suuratin suurad oo min alqur'aani ka mida oo aayatin aayad uutiyaha la siiyey rajulun summa nasiyaha hilmaamay dambi ka weyn ma jiro intaas dambi arkay ummadda ka dhacay wixii kale oo dhan lama sheegin ogow aayad aad baratay ama suurad aad baratay haddana aad hilmaanto ka tag waa dambi weyn Soomaalidu maanta kulligeed waa wada kutubaxar nin walba wuxuu ku leeyahay aniga markaa yara qaalin baa layga qaatay hadii qaalin laga qaat meel quraanku dhameey kiyo uu salaa waa aakhirkan ama wada dhameey ama qaar ka dhameey rawaahu tirmidhi wa abu daawud albab athani fi adab alqiraa'ah quraanka aadaabtiisa marka la aqrinayo ayaa halka laga galay qaal Allah ta'ala warattil alqur'ana tartila warattil tartili wa tartibi alqur'ana quraanka tartilan tartiib wa quraanka aqrinayso تثبت بالدنيا كلمات كيسية حروف كيسة مع تأني إلى أقرص عن أنس رضي الله عنه أنه سئل أنس بن مالك وحل ويدي كيف كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم نبي مركو قرآن كأخرين جري قرادي سوسيهي
faqaala wuxuu yidhi anas kaanat waxay ahayd qirada nabiga maddan mid dheer dheer oo la jijiidayo ayay ahayd maddan ee daatu maddin markaasuu miisaaliyo uma qara'a anas wuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim yamuddu bibismi illaahi wayamuddu biraxmaan wayamuddu biraxiim rawaahu lbukhaari saasay qirada nabiga ahayd buu yidhi anas binu maalik markii la weydiiyey qirada nabigii markii la weydiiyey waaka markaanu soo maraynay yani kitaabu salaad aanu soo maraynay waxaan xadiidkaan yani xadiis la mid oo anas binu maalik laga aqrinayey nabiga qiradiisa wuxuu kaana yaftatixu rasuulka iyo si abubakar iyo sidi cumar waxay ku bilaaban jireen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddana wuxuu leeyay qirada nabiga kaanad madan bay ahayd bismi illaahi araxmaani araxiim buu leey anas binu maalik xadiidkuna waa bukhaari isaga un baa warinay labada xadiid waxaa lagu jamcinayaa sida imaamu shaafici uu leeyahay imaamu shaafici wuxuu leeyahay alxamduda waxaa looga jeedaa bisinkii buu ka tegi jiro alxamdi buu ka bilaabi jiray ma ahee suuradda magaceeda alxamdu layidhah meelo badanna way kusoo arortay dee suuradda alxamdu layidhah faqara'a alxamdu suuratu alxamdu buu aqriyey meelo badan baad ku arkaysaa marka alxamdu lilaahi buu qirada ka bilaabi jiray yani faatixadu bilaabi jireen baa looga jeeda tanna waa kan hadda bisinkii buu aqrinaya rawaahu albukhaari baa xadiidka wariyey wa abu daawuud can ummi salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalama yuqadicu qiraa'atahu qiradiisa ayuu nabigu googoyn jiray yaquulu wuxuu odhanayey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma yaqifu alraxmaani araxiim uma yaqifu wa kaana yaqra'uhaa maliki yawmi ddiin saasuu nabigu aqrin jiray hadda qur'aanka yani qiraa'ooyinka farada badan ee nabigu ku aqrinaya sabcada ama casharada ayuu ku aqrinayey wa kaana yaqra'uhaa qirooyinku u aqrin jiray waxaa ka mida maliki yawmi ddiin qira'atu abi camar wey biriwaayati duuri soo ma maliki yawmi ddiin rawaahu tirmidi baa xadiidka wariyey can abi muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal wuxuu nabigu u yidhi lahu liabi muusa abi muusa nabigu wuxuu u yidhi low ra'aytani haddaad i arki lahayd walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanaya liqiraa'atika adiga qiradaada albaarixata xalay haddaad i ogaan lahayd dee xalay oo dhan qiradaadaan dhegaysanayay laqad uutiita waa lagu siiyey laqad wallaahi uutiita waa lagu siiyey abu muusa alashcari o mizmaaran sawd baa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali daawuud min mazaamiiri aali daawuud aalka nafsu daawuud baa loo jeedaa nebi daawuud wax sawd qurux badan buu ahaa baa layidhi markii gaadiidkiisa loo rarayo inta faraska loo kooraynayo yuu bilaabi jiray kitaabkiisa buuri markaasuu dhammayn jiray marka wax alla wixii maqloo dhan xayawaanka ilahay o dhan baa isu imaan jiray marka qur-aanka bilaabay nebi daawuud sawd qurux badan buu ahaa marka waxaa lagu siiyey mizmaaran sawt oo min mazaamiiri aali daawuud nebi daawuud sawtkiisi oo kalea lagu siiniyo abu muusa alashcari nin sawt qurux badan baat rawaahu shaykhaan baa xadiidkaa wariye tirmidi can cabdillahi bn muqafal waxaa laga radi allahu canhu qaal qara'a nabiyu nabigu u aqriyey sala allahu alayh wasalam caama alfatxi sanadii maka la furtay fii masiirin lahu asagoo socdo nabigu fii masiirin socod oo lahu nabigu usugnaaday mar uu socday calaa raaxilati gaadiidkiisa korkiisa wuxuu ku aqrinayey suurat alfatxi suurat alfatxi la yidhaha fatx farajaca fii qiraa'ati qiradiisii buu celceliyey nabiga qaala mucaawiyatu mucaawiya wuxuu yidhi lowlaa khawfii aniga cabsidayda haddayna ahayn min ijtimaaci nnaasi calaya dadku inay isugu ka yimaadaan la xakaytu lakum waxaan idin xikaayoon lahaa qiraa'atahu nabiga qiradiis noocuu u aqrinayay baan idinkugu sawdayn laha lakin waxaa ka yaaba dadku inay igu soo yaacaan igu soo dhooftaan saasaan ka cabsanaya can abi hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal walbukhaariyu tacliiqan qur'aana qur'aanka ku qurxiya biaswaatikum sawdkiina laysa mina naga mid maaha buu nabiga man lam yataqana bilqur'aani qur'aanka ninkaan ku sawdayni wa qur'aanka sawd qurux badan iyo cod qurux badan baa la rabaa inaad ku aqriso intay tabartaada can jundub waxaa laga wari bin cabdillahi radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal iqra'u lqur'aana qur'aanka aqriya ma talafat calayhi quluubukum quluubtiinu intay u dumayso intay quluubtiinu u dumayso yani intaad qur'aanka tadabburulmacno intaad ka helaysaan oo macnihiisa ku tadabburaysaan aqriya faida ikhtalaftum markaad isku khilaaftaan faquumuu canhu ka istaaga laba macno waa lagu fasiraaye qur-aanka adinka isla aqrinaya inta quluubtiin yani isku waafaqsan macnihiini ood aqrinaysaan qur-aanka aqriya haddaad isku khilaaftaan oo saan wey aad tidhaahdaan oo macnihiisa isku khilaaftaan ka istaaga bur ama maya qur-aanka akri intaad nashaadada leedahay oo quluubtaada ku tadabburayso oo qur-aanka aada macaansanayso haddii uu quluubtaadu iskhilaafto oo xoogaa yani tadabburka uu kaa tago ama cajiz iyo hurdo iyo waxbaa kugu dhacay jooji qur-aanka hal qur-aanka waxaa la rabaa inaad tadabbur macnihiisa aad ku tadabburtaa la dooni rawaahu shaykhaan
can abi saciid radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal yakruju fiikum fiigiina waxaa soo bixi doona qowmun qowm taxqiruuna aad xaqiraysaan salaatakum salaadiina maca salaatihim buri nabigu alayhi salaatu wasalam taxqiruuna aad xaqiraysaan salaatakum salaadiina maca salaatihim qoladaasay u tukanayaan markaa aragtaan waxaad dhahaysaan war adinku show maba tukataan salaad quruxsana wa siyaamakum soonkiina aad xaqiraysaan maca siyaamihim say u soomayaan wax soon badan wa camalakum camalkiini baad xaqiraysaan cibaadada malihidin baa isleedihin maca camalihim ayaga camalkooda markaa aragtaan wa yaqra'uuna alqur'aana qur-aankii bay aqrinayaan laa yujaawizu xanaajirahum kalxamahana u dhaafi maayo qur-aanku halkaan kalxamaha uma dhaafayo yamruquuna min addiini diinkii bay ka baxayaan kamaa yamruqu sahmu gamuunku siduu uga baxo min alramiyati midii lagu ganay gamuunka markii ugaadha lagu gano dhinaca kale uga dusayaa soo maha taasuu qur-aanku uga dhex baxaya sawdka uma iska dhawaaqayaan ma ogay qur-aanku uma istaagaya wax qalbigooda iyo joofkooda gelaya maaha yanduru wuu fiirinayaa marka axadkii fi nasli baalki afkiisii falaa yaraa shay-an maba le waxbaba male markaa fiiriso baalka afkiisii wax dhiiga iyo baaji buu ka dhex dusay waxba male wayanduru fi lqidxi buu fiirinaya haddana daabkii buu fiirinaya falaa yaraa shay-an wayanduru fi riishi baalkuu fiirinaya oo gamuunka meesha ugu dambeeyu baalku uga xidhanya soo maa falaa yaraa shay-an waxba male wax dhacaana iyo wax dhiiga iyo wax uusa midna male waana ka dhex dusay ogow wayatamaaraa wuxuu ku shakinayaa fi lfuuqi meesha u dambayso meesha qaansada looga qabta xarigga ee baalka ka dambaysa ee dabadeesaa loo saaro ayaa fuuqa la yidhaha baallo yaroo taagan bay leedahay soo maa taasuu ku shakinaya wartalo wax yaroo qoyaan ma leeda deg deg uga dhex baxay sabaqa damma walfarsa soo riwaayada kale maahayn dhiiggii iyo uuskibo gamuunkii hal maruu ka dhex dusay saasoo kale ayaguna qur-aanku u dhex maraya inna ku joogsan maayo qur-aanku wax qalbigoodii ku degayo ama wax iimaana u ziyaadinayo maaha 12 maalinkii habeenkii o dhan qur-aankii ku dhawaaqay kuwaas ilaahay nagama midiga way waxay ku dheefayaan ma male qur-aankii way xujuu ku noqonaya qur-aanku عن علي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يأتي في آخر الزمان وحيمان دون قوم حدثاء الأسنان ويداء يريهن سفاهاء الأحلام وين عقل يريهن وعقل قامين يقرؤون القرآن كيف يقرن لا يجاوز تراقيهم كالحماء وضعف ما يقرأ يقولون ويكو قوليا من قول خير البرية مخلوق كي أخير بدنا قول كي سويكو قوليا من خير قول البرية مخلوق قول كي سكي أخير بدنا يعني وقال الله يقال رسول الله مخلوق waxay ku qowlaan maxaa ugu khayr badan ilaahay hadalkiisa hadalka rasuulkeena ku hadlaan soo ma مخلوق waxay ku qowlaan wixii ugu khayr badnaa bay ku qowliyaano ilaahay wuxuu yiri rasuulku wuxuu yiri ku haynaya yamruquna min al-islam islaamkii hadana ka baxayaan kama yamruqu sahmu gamunku soo ga baxa min ar-ramiya meesha lagu garay way la yujawizu iimanuhu iimaankoodu ma gudbay xanaajirahum kal xabaa u dhaafi maayo fa ayna ma laqiitumu meeshaad kula kulantaa ma faqtuluhum la yakuwas fa inna qatlahum dilkooda ajr baa ku sugan liman qatalahum ninkii laayay yawm al-qiyamah qiyaamaha ajir buu ka helayaa ilaahay quraan bay yaqaanaan hawdaynina kuwaas marka qola noocaasa inay aakhiru zamanka iimaan doonaya xadiisu cadeynayaan way xadiisu ay cadeynayaan nimanka khawaarijta la oran jiray ayaa ugu horeeyay sifada xadiisu tilmaamaysa niman daboolo way niman quraanka yaqaanay ahayn maca dalika way ka hor yimaadeen islaamkii iyo aymadii bay ka horeen sida cali bay ka hor yimaadeen markaasay muslimiinta laayeen ku gaalnay gun xukminayaan wixii sifadooda kale yeeshana waa iyagu meel muuci waa khawaarijun buu noqonaya رواهما على 4 حديث كعفر تبا ورث عن عمران بن حسين رضي الله عنه أنه مر على قاسم عمران بن حسين صحابي قال لي هذا أنه مر على قاسم متقصون يصومر قصة ذاتك وقصون يا علم أشيغيا ذاتك علم أشيغيا قارئ كاسو يقرأ قرآن كأقرنا يسمى سألة هذا ذاتك وحكور سنة تو قصة أو أشيغو قرآن كآية سوق هذا وكشي فاسترجعوا استرجاع سيد عمران بن حسين إنا لله وإنا إليه راجعون عمران بن حسين رضي الله عنه أنه مر على قاسم قاسي وصامر القرآن كأغرنيه كاسو يقرأ وأغرنيه ثم سأل هذا ندتك كسؤالنا فاسترجعوا استرجاع سيد عمران بن حسين إنا لله وإنا إليه راجعون بين محايا القرآن كودتك القبر ومصيبه ثم قال وحي عمران بن حسين نبي عن مغليب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قرأ القرآن ننكي أغري قرآن كننكي أغري فليسأل الله به لا يكسواش فإنه سيجيء وحيمان دون أقوام قوم يالو يقرؤون القرآن كأغرين يسألون به الناس ذاتك كبر يأيو رواه الترمذي وحسنه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ القرآن كأغري في شهر بلكو أغري بالنبي قلت وحاني ربو إني أجد وأنهل يا قوة أود بأنهلك رسولك إلهي وقتي عندها كبدا
قال وحجر اقرأه أقرأ قرآنك في 7 تدبري ولا تزيد على ذلك رواه البخاري. وعنه وحال وري عن عبد الله بن عمر قلت وحان يا رسول الله في كم أقرأ القرآن ميقان قرآنك كو أقرأ أكون ميا قال وحي النبي يختمه في شارب بالكو ختمك يعني يوم كلا أركب جزء آخر بالكو دمه. قلت وحان ربي إني أضيق أفضل من ذلك قال وحي النبي يختمه ختمه في 20 لما تنبري قرآنك كو دمه. قلت وحان ربي إني أضيق أفضل من ذلك قال وحي النبي يختمه في 15 شنو تنبري كو دمه. قلت وحان ربي إني أضيق أفضل من ذلك قال وحي النبي يختمه قرآنك دمه في 10 تنبري أيوه 6 جزء أقرأ وتنبري. قلت وحان ربي إني أضيق أفضل من ذلك قال وحي النبي يختمه ختم في 5 قلت إني أضيق أفضل من ذلك فما رخص لي إيه ما رخصيني برشانتا وحكاية وإيقاها مصيب النبي. marka quraanka de tartiib iyo ta'ani iyo tadabbur hadii rabo inaad ku akhriso waxaan rabaa inaad waqti yar aad ku akhriso aad boobin way. وعنه عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي النبي لم يتفقه لم يفقه مفهم من قرأ القرآن كننكي أقريه في أقل من 3 سدح بري وحكاية إنك قرآن كمعاني دي موسى فهموها. لم يفقه موسى فهم من قرأ القرآن في أقل من 3 لم يفهم الواجب عليه في القراءة من قرأ القرآن في أقل من 3 ليال. فالأدب المطلوب قفك أدبت مطلوب كأهل لدوني وحوية من قارئ القرآن أن يكون ظاهرا قفك وإنه ظاهر يهي ويسقبه وأن يكون جالسا وإنه يهي متفرده مستقبل القبلة وإنه قابله وأن يجود القرآن وإنه تجويد القرآن وأن يتدبر في معانيه القرآن معانيه وإنه كتدبره وأن يلاحظ وإنه من العصر أن الله إله نادر إليه إنه فيرني ويجيبه وإنه أجيبه في كل كلمة لا أركبه وأن ينوي العمل وإنه نيوذ القرآن كان واقرنا كلمة إنه هو عمل فلي بما فيه واحد كسور ما دام حيا انتم نوليها ساسا القرآن كان رواه له واقريه رواه أبو داود بالله روايه والترمذي بسندين صحيحين بكور ينبغي استماع القرآن بتدبر وخشوع. ينبغي وحا وناكسن استماع قرآن كإن لقد دقيست بتدبر مع تدبر وخشوع. قرآنك مركي العقرين إنا دقيست قرآنك ودعناية قصد انتاسي سؤال دقيسته وشيء وناكسن محايل وكلامك إلهي تدبر بأن كل دقيسان وقرآنك الله عقرين معنيه سبات كتدبر وخشوع وأن خشوع عيسى مركا أيضا قرآنك دقيسان سواء سي قرآنك أقول تعصرت معنيه سواء. قال الله تعالى إلهي وحجر وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرئ القرآن كهدي لأغرنيه والله إذن كدوا لأغرنيه فاستمعوا دقيست له قرآنك وأنصتوا أدق رارعية لعلكم ترحمون لكي ترحمون إلا إذن حريستو. وقرآنك هدا دقيستان وإنساد لإماتان وقلبك يقالب كبأسيسان وسيفي عن أدقوا توجهه إلهي بان حريص قلبك قلنا يا قرآن كمعاني دي سنة إلهي باكو إرزاق يوه إلهي باكو إرزاق حيث إلهي كلام كيسا إن أدوين إنسان لدوني كلامك إلهي يا كلامك الرسولك إن أدوين إنسان لدوني قفك أغرنا يا أدو وحبها إيجن لكن كلامك إلهي فيروا كاتا كله وينادو مركز دقيسو ومركز الأغرنا يفيري أو يعني وينيه وين. عن عبد الله رضي الله عنه قال لي رسول الله وحيير صلى الله عليه وسلم اقرأ علي يقول الأغرب بالقرآن عبد الله بن مسعود. قلت وحان ربويري أغرأ عليك ماذا أنك الأغرب يا وعليك أنزل والحال عليك دشان أنزل الوسو دجي قرآنك يا رسول الله أدو أحد كي أكسو دجي بابتا قرآنك إلهي حقي سلوغسو دجيه معنى أكود الأغرب. قال وحيير نبي إني عنه أشتهي waxaan ishtahaynayaa oon jeclahay an asmacahu inaan dhagaysto min hayri aniga kayrka inaan ka dhagaystee igu dul aqri qur-aanka waay. qaala wuxuu yidhi cabdullaahi bnu mascuud faqara'tu waan aqriyey annisaa suurata nisaa baan ku dul aqriyey xataa idaa balaqtu markaan gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida aayaddaa markaan gaaray buu yidhi. qaala wuxuu yidhi kufa buu yidhi ow amsig buu yidhi jooji buu markaa iska da halkaa ku istaag. fara'aytu caynayhi tadrifaan markuu nabigu jooji iyo quraanka ayaan eegay buu yiri labadiisa indhood baaba markaa ilmaynayaba ilmaa ka qulqulaysan alayhi salaatu wasalaam quraanka macaanidiisu markaa la weeyo. fa kayfa idha ji'na fa kayfa haluhum xaalkoodu suu noqonaya kuwan mushrikiinta ee hadda kula doodayo ee yaani mucaanidka kuwa ku diidayo
إذا جئنا مركان لا إيمان من كل أمة أمد الأركب بشهيد من مرخاتك يدي أمركان كأنه هو النبي قودي ووجئنا أذيقنا أن كل إيمان وجئنا بك أذيق أن كل إيمانه شهيدا حال آتي مرخاتي على هؤلاء كورتكم مرخاتك عيسى قال وحو يري كفا ألقى كجو جبير أو أمسك بيري فرأيت وأن أركيب عينيه النبي قال لبديس إنه تدرفاني إنه إلمين يانو اللي مبعث الغلس ورواه شيخان بحديث كوري مسلم بخاري عن أنس وحال قوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحو يري لأبي بن كعب أبي بن كعب النبي وحو يري إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا أبي بن كعب أي النبي ويري مركز وحو كيري إن الله أمرني إلهي وحوي أمري أن أقرأ عليك إن أنكو وضو الأغرية ودوش هذا أنكو أغرية لم يكن الذين كفروا سورة بين الليلان إن أنكو وضو الأغرية قال وحويري أبي بن كعب أسوأ آد أتعجب سنبا وحويري وصماني لك ميو إيكا مقعاب رسولك إله ما وحوكو يري إلهي سورة أحد أصحاب تعالى كدو الأغري ميوكو يري مسو إيكا مقعابي وأبي كدو الأغري بالويرو قال وحويري النبي قل نعم وإيكا مقعابي وأبي كدو الأغري بالويرو قال وحيد أنس بن مالك فبكى أبي وأويو بكى أبي بن كعب وأويو لما علم مركو قال أن الله إلهي ذكر اسمه مقعي سينه شاقي للنبي نبي وشاقي صلى الله عليه وسلم ففيه وحاكسوا استحباب سماع القرآن كدقيسي سئلي سنتها من أهل كيسا لقد دقيسا المتقين وناكسا أي متقين إن لقد دقيسو وعلى السامع قفك سامعها يدقيسن ينا الخشوع والإنساد بلقدون إنه خشوع وإنساد أسميه ذكر رعيه وتفكر في معانيه قرآن كمعانيه سينو كتفكره والاتعاد بما فيه قرآن كدحديث وحا كجر من الحكم والمواعيد إنه كوا أنسمه إيه وذكر الماضين ذاتك أمديه هرأي قرآن كوكور رمي وأيام الله معهم إيه وأيام الله إلهي أيامه وذكرهم بأيام الله بإلهي يري يعني قلدي إلهي أضيعدي أمر كيس قادتين وحل جازيي إيه وناقا سيدا اللو بدبادي كوي كلاتا خلاف كاللي يمدنا سيدا اللو هلاقي مركو قرآنك وكقصوده وحاسو دنبها الروايلات كعبر قادتوه وبالإجمال دوضوبهان الجالس في مجلس القرآن كما يسأل هو أغرني يقفك فرديه كأنه في مجلس الله تعالى أسوأ إلهي لفظي ولم يجهي يحاكيه ويناجيه إلهي وحكايون يحدو ولم يناجون يلاشا كيسان هيو مرادي قرآن كما يسأل هو أغرني أما أذقوا بعض أغرني قف إلهي لفظيات هذا دونس إن إلهي لاشا كيسان تمر لاركو كلام كيسان وناغري رواه مسلم حديث كايوه مسلم باوريه والترمذي تنزل سكينة لقراءة القرآن قرآن كأخرين تيسا وحاس ودقيسا سبب تيسا كسو ودقيسا سكينة حصل سكينة دون وضمانين إيمان قفك قلبك سيلاهي كد جنيو تنزل سكينة سودقيد دي لقراءة القرآن يوسو دكتوا كسو دكت سبب تيسا عن البراء رضي الله عنه قال كان الرجل باوحوها يقرأ مد أغرنا يحصورة الكهف بأغرنا يسيد بن حضير با إنك اللي أورنجري وسيد بن حضير إنك اللي أورنجري با كان يقرأ بها مد أغرنا سورة الكهف بأغرنا يسيد بن حضير يعني الأورنجي صحابي سابق في الفضائل بانكوسه مرنايا كتاب الفضائل وعنده أكتي سنة فرس بعد فرس كون مربوط لحري بشطنين لما حرق باللغو حري لما حرق فرس كاسئون أقوصنين ayaa waxa lagu jeeraariyay oo lagu xiray laba xarig oo dheer oo adag laba hogaanba ku xirna faras fatagashadu waxa dabooshay saxaaba dabooshay wax yaani misla saxaabo daruur aad moodo ya saxaabiga markuu aqrinayo suuratu kahfi aqrinayo baa soo degtay dhulkay u soo dhawaatay fajacalad waxay guda gashay taduuru inay wareegayso oo watadnu ay soo dhawaanayso daruurtii baa sidaas u wareegayso saasay u wareegaysaa markaas mar soo dhawaanaysaa wax soo degay amal si diyaaradu markay degayso kala saasay u jiiraysaa Soomaa saasay u wareegaysaa daruurtii weyn soo dhawaanaysaa hoos bay u soo socota wajacala faraskiisina wuxuu guda galay yanfiru minha inuu ka cararayo de daruurta yaani dhulka soo dhigatay markuu arkay madow ee saa u soo degtay ayuu markaa faraski inuu xariga goosto ayuu ku sigtay falama asbaha markuu waa bariisay saxaabigi atan nabiga ayuu u tagay sallallahu alayhi wa sallam oo markuu arkay faraski inuu xariga gooyaba uu ka yaabay wiil yar asagoo dhalayna meeshana kala jiifi inuu wiilka xataa kaga istaagu ka cabsamay uu joojiyay marka quraankii markuu joojiyay wada daruurti koreys kaga noqotay fadakara dalika lahu nabiga ayuu u sheegay faqala wuxuu nabigu tilka sakina taas waa xasil buu tanazalay way soo degtay lil quraankii u soo degtay
وسكينة إلهي وشيغي وقرآن كأسو دقيساوي نزلت عليهم السكينة وحفظهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده سوى حديثك كبسونا إن دادك قرآن كأغرنا سكينة إلهي وشيغي ويمركا سوى دكتوا تلك تعال سكينة ويتنزلت ويسوى دكتوا للقرآن لأجل القرآن كأغرنا ديسي لسوى دكتوا وتلك الصحابة هي سكينة نزلت ويسوى دكتوا للقرآن وسكينة شيء من مخلوقات الله كمل تعالى كرهي فيه وحاكسه الطمأنينة إيه ورحمة ومعه الملائكة ملائكنا وإلا جرتا سميت بذلك سكينة لهم قعابي لأن القلب يصفو بها وكسا في يوميا ويستنير وكئفيا ويسكن مركز حصليا قلبه وضمانينه إلهي حق سكان qofka intuu iimaankiisu leeyahay iyo yaqiintiisa iyo quraanka sidoo macnihiisa ugu tadabburayo iyo cadamada ilaahay iyo jalaalkiisa iyo sidoo ilaahay macnaheedu uu qalbigiisa intuu ku eegyahay unbuu markuu quraanka aqrinayo inuu noqonayaa way ugu taasurayaa way uu ka helayaa quraanka rawahu shaykhan wa tirmidhi nasallallahu sakina wal hidayah Allah subhanahu wa ta'ala صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إنا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا واجعلنا عندك من المقبولين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.